Sengaja ku tutup rapat-rapat mulut ini agar tiada ucapan yang salah arti. Begitupun dengan sang hati, ku kunci agar tidak ada tahu kalau aku sedang tersakiti. Aku hanya bisa melihat dalam angan, bertanya pada lamunan. Teriakan tawa dan tangis ini ku bungkus rapi agar hanya benda dan barang mati saja yang mengetahui. Ku biarkan mereka bermain dengan ucapan yang tidak menginakan. Semua ini karena kalian yang menganggapku tidak ada, walaupun ada. Terima kasih Tuhan atas raga yang Engkau jaga, agar tetap tegar dalam keadaanku yang tidak wajar ini. Terima kasih untuk kalian. Terima kasih karena menganggapku pernah ada sebelum ini.